an éise a bar bhí amsa Tinder. Ní like bhí an ihe bar bhí am Tinder. Bhí ní éiríonn am daoine bhealda. Le picture. Ní bhreanim cosú leat a bhíil. Ach bhí me i chuúnaí ar a gar rua ar fe tamil. Bhg me siar as Tinder an bhí caradam ar a go láiste hir an sin. Agus chuma ar Tinder is bháin. Agus daim sé me bhean, bhí sí dahol, bhí sí barúil, bhí sí cliste, bhí me caint lethe. Dúirt Tinderlam nach rosí ach. No, actually bhí me Tinder an se. Dúirt Tinderlam nach rosí ach 2 km weim, no 10 km weim. Agus hí me na derú níl an spidéil barna áit gins mar sin carosí. Con é chlár. 10 km weim, tras an farige. I was like, no, not worth it. Fáilte se hi canvasí Ciara. An seachtain seo buan mud leis an tíir seoir agus an agathir aithinte Matthew O'Cumming. Seo thugah buach funsaí ón chora sin ach éis leis ina thuman inis ar Spotify agus ar Apple Podcasts. Chun tú sa chur leis an chora chur méid ceistir Matthew faoin uair agus faoina cúisne a chur sé héin sime in airneall na meán nuachta. Níor chóir ar dús camará, níor spéis amán ar a bhí mar scoil. Bhí me gur a bheith am chá buí. Agus dúirt má bhthirliam, chola go láiste, agus stoi gur bise dá réire arán an cuasa níor spéis dá leide man. Ná, nuair bhí me lína seach sé ó bhí me bheag spéis bhí amán agus dúirt sí cifin gá sin agus all right. Is mise ag deanú taide ar Matthew, Hadí bheith trasna ar scéal gur ó Matthew O'Cumming mar réalta ar ras na rún fa dó an éireann. Well, bhí me ar ras na rún, níos an tedal gradamúil sin tiltte am aisteoire. An rólín si agus tuchas bhile? Bhí scéal an agus, fu má póg agus ráhhuiile. Hei. Bhí scéal, níos mítú breanú ar ras na rún. Bín. So is at Mac. Agus a bhain chéile. D. So bhí is tríadóirí D ar a glár agus buliadóir mise freisin agus ar an glár. Ar a glár, Well, níos an, bheith me cumasach go más dóile me deach cuairte. Ach bhí me se snifig lethe agus bhí cuiile chat an scéal nar a bhí Mac a go amach, well, cinál chus sé th chláid le trifúr D. Bhí cinál cadrih, beidir ceir cúig bliana nach hain, agus bhí cinál cadrih les mó gon fósa. Ag Mac agus mar cinál díaltas fóg D mise achan sin níor haine sin le Mac, so bhfuil sé me agus bhí mise gur an cadrih orbert le D agus níor haine sin léise, so bhfuil sé me. Tíomh mí den saoil astúireachta chur méid ceistir Matthew faoin simite aige i gcuirsaí sport. Agus is dói sport éonar seachas sport fórne. Ní máilm Bheith go le daoine eile. Ní máil bheith go le daoine, ní bheith le cainte daoine eile bhainm dá riúir ní bhainm bheith breanú ar chuoine eile an airad. Ach is máilm roiíocht, snámh. A beidir gur bin cuid go nach gách am bheith a bra ar chuoine eile a ggóthaigh fórne nó má hepan orm go ormsa tá locht a leog agus gur féidir me sin eabhsú. Me haon gan bheith bra chuoine eile níos am. Ach is máilm cinál rudí mófin éir, roiíocht, sléifteoireacht, caiacáil, snámh. Is máilm bhí sin. Thosa me slóí, bhí me anhá a snámh na ruúmas na déage. Bhíoh me snámh gach dar na maidin. Agus sin thosa me ar a snámh farige beidir déimlíon nach in na mar sin 8, 7. Rinne me chééis an sa línáin, an cuilsáil rua hir an sin, agus haine sé sin gomórliam agus an cólacht í inan sin Gaelforce. Bhí siad thosa siad na duine, thosa siad le rud éile agus thosa mis leis an snámh agus chu mar spéis an sin sna cinál is dóigh gur triathlons í, ní thugann siad triathlons orb ach rá sléimhe, roiíocht agus caiacáil. Agus haíoch sé sin gomórlam agus taí na gúnaí agus just chuma líime seach ar an sin. Is dói chábh líana, le bhíoh me chaíonna go minic beidir uair sam líon. Ní bhíoh me chaíonna go minic. Agus an sin is hééis bhás me athair rilí bhí me gur éalóhón cinál
bhí sé an tromarm agus mé gur go isteach agus mé héna chaisteach rudí cinnta, agus bhí me hééis cúpla ceanna go bhíana réchaí so just chrumma sin just le Because bhí sé cinál deachar úsad níos am bhása duine bhí an gáirchaid sa riomh ach bhí mis angáir le ahir agus nuair bhása sé bhí pall má mílteáin agus chahan go leor am a caiint leis nó in choúidir agus sin bhí sé sin imi. So heas do rudí cinnta dhéanam a háingach máirt agus chuma an spéisi rudí sin, so thosa me chohís a 8 rinne me beidir degéine go agus nó rinne me níos mórí sáí an déag nó rudí mar sin agus bháilm chuinear lem, agus tá cinál leanú machchanis má brennhir Wicklow 200 an saoire se sin cuasa roiíocht a 8 km timppla léifte síalhaáin. So is máilm rudí mar sin. Lo mé le matú faoi cean na turis is ansa leis sin an tréimh se a chaid sé hall ag tuairt fin Camino. Si 8 km, th chuig seachtainna. An nach fón is an Spáin mó chosachait. A chuig sé dag me an delágaí Abrain Norra agus bhain me Santiago de Compostelaach an 16 mí bhealtainna. So rinne me Camino agus bhí me gobar leom ar a Camino. So chaithn dairón tá sé an eisteach éiríonn chulaganna ag sé chuig go chula maidin muinte na háiseach go háirithe. Bhí bín go leor gohainte choré ar a Camino. Tá si an chaitiach an sin agus is rud Harbh spiridálta chóib sinna. Agus bhí me i gcura a bheith gobar ar maidin, so daíoch mis go 8 maidin agus bheith an bróige fála faoin amsin bhí chulagan ar mór. Agus ní hosníoch mis siúil go dtí le 10 hínig, agus tuis go amach dhéana an airach ní seach tesin. Tain sé riad ceir a chathir i dúscat na Spáine, Leon Burgas, Astoria, Baltimore, Cartamóra agus agus bre rud a haílam fan Camino gur an eritin daoine éagsúla an a bhí gar rud éagsúla bhaintach le casú fearógarm agus chuise seach Leon hééis trí seachtainna cha siúil agus chuise ar a drolas a fe seachtainna. Le bhí sé go le an club ihe agus just go amach ggóil agus sin chuise ar a Caminoí, so bhí sé sin an eiste chumsa gur dhéana chuneart. Agus sin casú ar nó thoise amach mar rud trísta agus bhí go leor chonach me sagart a siúil agus bhí Bíbal an lá agus a siúil rób éir go. Bhí sé th cían. An rud is áfaoin na daine, so chuma anan eritin daine agus tá hééis cuairta thuirt arb. Carháinlumm America fear bhí sé Harbh deas chuma go leor am leis a Camino agus chuma rinne me marathon áireach an gíomhre sé gaiiti mína sam sé gaiiti agus chuma siúrig ar an áireach agus chama 3 lá an éonach lei sin agus a ban. Tá ban eile sna sléite sa rang agus bíonn si seasta chu picturí am agus cartaí puist agus is dóilm go má amach cuairta sin agus just is máilm a bheith caiinte a daine agus má anna chur a chuoine nó agus Céine maid le bheith gobar lá? ná caiint, sin é ná gimmar sport leo.